Mutsoruso wa mina kumapande wo délégation tukufu pano padunga watukufu wanu, kwezi wa mama, kwezi wa baba, kwezi wana, wananya, rangu wahukuta watiti, hata izi mbeya za msino. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kasi ndaza wakati, mana sijo za zikaode zari vele havanu. Avo sibwe mahafali kama kaida, baivo kwamba wasi litengo la Shiislamu. Esibwe mahafali ha. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله تعالى عليه وسلم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة إن ربي على كل شيء حفيظ. وكنا لهم حافظين. وربك كل شيء حفيظ. وعندنا كتاب حفيظ. لكل تواب حفيظ. وإن عليكم لحافظين. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. يحفظونك من أمر الله. يحفظونك من أمر الله. يحفظونك من أمر الله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. Anza mkie namna ikao de shefu watu wako sopede doye wavo, lazima nikemba mtajo sharabu au takaji aelewe mana. Ndo kamba mfalme watu unu, Maître Mahamudu, unalewana Monsieur Lutfi. Wenda mlenga waka mtiti, na wewe uireconnaisse. Avo, arambia manani ni kava shizungu bado ashisangiha, au sharabu basi jua somo na ni hasibabu ya mtukufu. Wakati risendra na makara ya Qur'an, nirimkaribishe mwananyatu Al-Akhi Al-Aziz Abdulatif Mujai. فليتفضل مشكور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله، يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء، فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. صدق الله العظيم. Barakallahu fika. Ikur'ani kode yakosoma vavo, ya korongoa kamba itukuza mwanadamu, isa ivungua mwanadamu, walakini ondrungu ya kukokoteziwa vani, ndo ufaume ikao nde Allah aisa auvao, mana nde mfaume kwamba ndo shuru mamasiwani. Vavo risienda na ibarnamaji yatru na vasa kukaribisha mdzadze, mengo mwa wadzadze wa mdji unu, nde Ustadh Sharifu Abdallah, falyatafadhal mashkur. Karibu. Muhammad Nabi ahadi nuswa umati wa Mtume. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Kwezi, Monsieur le Président de l'Union des Comores, Monsieur le Maître Mahmoud. Kwezi, Monsieur le Gouverneur de l'île autonome d'Anjouan, Monsieur Nassim. Kwezi, Monsieur le Coordinateur des partis Juwa. Mabwana matukufu, nsimwona ta mwananyangu Hasani Tsuwani leo, Mwezi Mungu amsudja davani. Yo bahati njema. Mabwana matukufu ikao nde mwahudhuri vani ikao tsotsoshinda nasinde ya madzina yanu moja moja. Ama mtsonikalia radhi, nimwambieni amba, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi mabwana matukufu, nahibua matso nsangalia ezi sura zikao nde zawaswili vani. Wallahi al-azim, dhahabu yaparanyiha na diama. Vavo ntsaha nimwambieni amba tsasi rihudhuria vani, be vani suala langu ntsaha ndzise litengwe, ama namundjibu. Hali rijumuliha vani maana rirenge, rijue amba tsasi riwaswili vani leo, karaja ntrongo zangina, kahutsuja jorumie dua njema ya makandida yatru yaliyo mayili. Maître Mahmoud, ikao notre futur président de l'Union des Comores. Ikao na gouverneur wahe, ikao nde bwana Nassim, le gouverneur qui va gouverner l'île autonome d'Anjouan. Kwezi watukufu, risijua zarijidza vani. Na zarijidza vani, kabla kapvapara mtru wangina azirongoa, be nsirongoa amba zarijidza vani le 24 mars 2019, rendez-vous de havi? Vavo ntsaha nimwambieni amba risijua pia kavasi mdjeni kasielewa au kasijua mivuansi ikao nde ri nayo Komoro. Bali shisiwa sha Ndzuwani. Vavo kwezi, ripara docteur, ripara na aide-soignant, Na o docteur nde ni nde Maître Mahmoud. Wo ndo docteur. Edi soignant nde ni nde Monsieur Nassim. Vavo risimia litengwe linu, tsisena muli hangu, mana twatala kweve nwawi. Risimia litengwe linu kwezi, ha utukufu wanyu, na ijahi yanyu, na zisura ndjema zanyu, Mwezi Mungu atsomtukuzani, sontsi pia, ata ridungamane ringie harumwa Jannatil Firdausi nuzula. Vavo, risimia uvwa moja, risimia rike nkonyo moja, maana lo vwa moja, lo kalihundziha. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Namke vwa moja ha ujumulifu. Ile Mwezi Mungu asuse zibaraka zayo. ولا تفرقوا, wala musifarikishiane. Maana mfarikishie uka una mbaraka. Risimia Mungu, Mungu ashikao, ezo rizimiao ha Mwezi Mungu, na Mwezi Mungu atsotakabalia izi dua izo, ha zibaraka za Ikurani yahe. Vavo, narangalie inamna rinshi. Wanadamu kawasi mahazini. Wantru wasitola mahazini. Wanadamu risinshi maesha na uaminifu wao. Monsieur le Président, wao handa ni hadisi wa mna wawe. Risimia wasi population ya Komori, rijue, urambie, plan maendeleo yahaho. Rijue, rijue. Mbuze mwambie député Nassim. Amba waye nde mbaba wa shisiwa sha Ndzuwani. Waye nde mlezi ajoleyao. Vavo waye na président. Sari mwambie na mbazi rimbani. Uaminifu watru wa Ikomori. Nassim rimba uaminifu watru wa shisiwa sha Ndzuwani. Na vavo risitume Mwezi Mungu amba, إن الوعد كان مسؤولا. Mtsotimize zinu ahadi izo. Insha Allah Taala. Ribuwao mlongo, rimtriye shuku iyo kasina mali. Le 24 mars, Maître Mahamoud, risimninga bisalamati wal afia, rimwaswilishe Beit Salam. Rimninga Monsieur Nassim, ikao ndo gouverneur de l'île autonome de Ndzuani, be naripare autonomie large. Musi, karisa rikena baina autonomie, rikena autonomie large. Ruhudinga ruwasuse Dari Nadja. Nasi sijua amba kwa hezi fedha Dari Nadja ndo ndo irengao. Bei fedha utwe bara pamoja na Monsieur Président, ushinde unyongowe shisiwa sha Ndzuani, mnyongowe masiwa ya Komori. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والعفو منكم. Umati wa Mtume. Sitoshoka ya mndru weka basi be. Kwezi, Bwana Rais, mana risuvo utukufu kamwe. Yo tumwande ruombe leo. Kwezi, Bwana Gouverneur, pamoja na ujumbe pia mwadungamana mwaja vani. Kwezi wananya, wababangu, wamamangu, wananya wangu, mabeya na watiti, salamu alaikum. Kabla handisa zikalima zangu, mutsi mpaka ambilwa amba ngizio Canada. Rontsi pia rilio vani risijua amba Putu nde lilio vani liriwawa. Vavo shandza juvani rahima vani, vani rilio vani, vani rahima vani. Kakudjilio laka vani la mnyawe. Wamtsala kuwa. Tsakana barna. Usikitifu ndio na uroni hatru risongo vote jeshi. Mana wasujua amba kwa eja ntrongo ndeini mba rijua ambilwa amba sijo vote. Wantru urahatsa. Wantru urahatsa fika vwarafu. Be sijo ambilwa amba rijo fanya vote. Wala wananyatru katolwa shivani. Yayo madharau, au ntrongo ilio vani ntrini. Suala lo kati nakodzisa vani tsimwambia na ukandida aka vani sikomba lintsi laho. Suala lini lintsi laho. Be, nsilidzisa vani pare liwaswili wo pare jawabu. Basi wallahi billahi pare jawabu. Wanyo wari pare jawabu. Kandida aka vani lotsi lahe, waya rongoa amba namurivote, tsofanya muhima ruwa to wananyanyu shivani. Yo madzadi ya lazima naramba. Suku ndraru ne kundjilio la wantru waona kuwadzisa suala lisha lisifanywa stade vavo. Makundjiliani pia mniaviria. Mjua mana niaviria. Ntsahuwe uwo ilio mbali lazima nimvote. Wamtsisi vote mtru, ha ntrundra za ntsohole, au ntrundra za lembi. Nsivote ha yankili yangu na zo nakia na zo nuona. Seya vavo tshile na tsangu nyuma ho. Nsimlavia na mwezi nkasina avi. Rasa wantru oka wajua amba ni Putu linu watria lo lisiruwawa. Ni haramu sababu wasizungu wana zangina tuwa iramidza ujuvavo. Tsihimi vavo vwa mwananya mtru baba, wone mtru handra volwa mrongo. Wallahi billahi tallahi wo mtru asoma, asifanya na hazi. Andisa na makala ya Kur'ani, ivwa kulagua, ivwa kushulagua, ivwa arenge mrongo. Mwisho ndo mwerongoa. Atoa jawabu la suala nadzisa vani. Arongoa amba. Inde kalima na handra arongoa. Arongoa amba vwa wantru wa djino saungizi. Amba na ika wavolwa iyezi, watsotoa wantru walio shivani, wao watrompe, ketsoki. Ni haramu saba matso ya damu ya kushuka umoni hangu vani. Tsila wanke meta wantru rakaba vunu wanambia subira be rontsi pia tambia. Wallahi tantru wapamba ijiniyo. Na wo watambia. Wanyo wanadamu kana mwatino. Vavo risivenzana? Kasivendzana. Ama kweli wananyangu mba kweli. Ritsosubutu. Wanyo mjua mana vavo katarungo mba kayakirwa la ketsoki. Mana vavo rivwaja, yani vavo sinjibu suala, rija risista zivotezo, wala karawatowa, na rahi waswili karisiwatowa. Yo nde mana vavo. Basi wananyangu, neka kweli wasi rina moja. Neka kweli wasuvenzana. Na tafadhali wananyangu rikena nkili. Tsirongoa kadimu vani mba mtru mutsi mpaka ambilwa mba Putu lo wawa. Wala tsi mpaka ambilwa mba ngizio Canada. Be tsi mvutia ni brio mwelewe mba lini Putu nde liruwawa uvani. Ata meso rahenda vavo le 24. Ntsoma moja tu. Ntsoma moja ile shemele tsomba, ntsoma moja, ntsoma moja. Ile nde mwenye onde erema. Usiatalo. Wala mtru asirie. Kasibiwa vote. Na rihime na subuhi, ratrie lijua, tadini shatse, rifanye référendum yatru rendzatru. Na wasi nangane udzibu tsovira. Mana wasi udjibubua, ribuzu meso sharongoa mba risibubue. Mtru itsokomba ushaba una upara vanu. Afanya zangina. Abuzu meso asha sirongoa mba sibubulwa. Wami nsimkie be nahimkia. Wami ntsomdjibu, ntsompatiliza. Mtru aingia msutuni vavo, mtru na atrie lishuwa rilawe rendza tu, basi zo de zarivele. Zina bena mwezi bu, trongo zini zenda vanu wami tsiswana trongo katsi dictature. Hana mundzise mana ndrini. Na vavo ntsosha nambilwa vabwenu urongoa nayi, wami tsarongoa nayi. Nsurongoa de haki. Marahaba. Riambilwa mba risijofanya zivote. Vote zini zaisha vani, kakuna mtru ana candidat we, kila mtru ana isuki yajofanya meeting zahe alague trongo zahe. Wami mtru watru atsovote, wajeshe na ika mtru wa ika hima watrie siasa yao. Na ika vwa dictature, be kati ya jamba ujofanyisa vote, na vuke démocratie rabuzi rilague. Ivo jo continue dictature yaho, mtru aihima vana arongoa zikwelu asongo fungwa. Mtru aihima vana arongoa zikwelu asitolwa hazini. Tafadhali mnambiye wasi wajinga. Wahirongoa zikwelu usifungwa. Wahirongoa zikwelu usitolwa hazini. Ntsa mnambiye basi haki, basi wa Ndzuani wasi tsi wajinga. Rifanya référendum vani ya Sambi. Wana risisha hasira, mana vo wantru okana na hasira mba. Rimvenze, ivo ramvenza, aja tia mwa problème, ajitia na wani, so kwelu. Be kakajua. Kakajua na rimswami. Na ricontinue rimvenze. Ricontinue rimvenze, mana simwambiani. Ambe tournant ini yangu yaja vani harimwa falume wa Ruma pia harimwa zisiwa zini na waye dafanya ntrongo nzuzuri. Waye dafanya ntrongo nzuzuri wasi tsi wajinga. Simwambiani mba tsisimunulwa, nsilakuwa hayi ankili yangu. Na ika vwa mtru kasina ankili, asitunda de liposho lahe, asitunda de dago lahe, be kasona zi problème zini ziriparao, zo zahe na Mungu. Vavo wananyangu, na tafadhali risikana nkonyo ndzima. Vwa hahumaliza makalima yangu, vwa wana makalima waka wa circuler mba, wawani wao de hali yao wa, toujours ovahara de mtru wa pewu. Ovahara de zimbovu, wahiritilia zo mono. Aha. Rimvote Sambi vani, wani vani Sambi alawa premier. Wani vani. Na tafadhali wantru ikao, wahirangi halipandra bovu lo. Mitingi yeni yarongoa mba de nakia ntrongo zinu, wami tsaona sura za shwanzi, wami tsakazona. Wami tsakana zona. Siwono mlatra wa pusi wala vani na hoho. Wachiriwa walora masi wantru jo pia washuka vani. Wajaja tezitali. Na tafadhali, wantru wasirangie kumbabi. Amba wani vani wasi de rikore vara zimbovu. Be wasi. Wasi uvote vani rimvote Sambi ha référendum. So de rifanya zo mwenye ono kwesi. Mwenye gouverneur watru kwesi. Wananyangu, toujours président moja vani welungana na gouverneur wa. Mwenye nasi Mtswani vani, madza msona, sura, mwamumwangalia, msona kamba utsi mtru wa pewu. Na ridjikaze, rimvote président. Makandida yatru kwezi. Dauka mba msona usikitifu ndo ritambiao. Msona na zihasira rilio nazo ya zitabu zini ziriparao. Sikitifu mlipovu rilio nao sirege ra hurongoa na hurongoa. Lelo fite ukamba na nyatru watulwa shivani. Na wasi risijua mba watulwa shivani tu amba jari risuwavenza. Wakati itsoka o mwaswili ho, ule ale mwenye mumba vani mwaswili. Tafadhali mregeze sharia shatru. Hale shaka, ritawe zi problème. Musijua na zi problème zo mba na nyatru wabaliwa ho, ata rangalie mba koluka mtsushinda mwatoa. Sirwa sina sirangale, mana wanyo de mparo yezi. Zitrongo rizono, tabu iti rizono. Risimia Mwezi Mngu, mtru atsofanya juste batsaha aibi. Katsoshinda. Be vavo Mwezi Mngu atsomhukumu. Kamwe binadamu sata katsoshinda ifanya. Wassalamu alaikum. Mashallah, quelle philosophie. Umati wa Mtume. Merci, Monsieur le Président, kusambilwa amba vale wawanu wastaarabu. Madza ustaarabu usiwona kama. Asi endelea na barnamaji na vasa vani simkurubisha jeune Bwana Isa. Wako Monsieur Isa, karibu harumwa zimikiro, ujojo urinde ya matalo zizia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الصالحين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سيد الرئيس، سيد حاكم جزيرة الأنجوان، madhwamana we parti Juwa ha jarada za mbali na mbali zanyu, tsipvendze nimwambeni amba assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ya handa nisimvushile marahaba. Mana tsikana hamu mba hali pvanu ndjweli tsodjadza halini, neka mba pvulo magari rangu tournée djudi yadjo djadze. Donc, yangu na waswili mwa magari kayapvo, ninga para mbali djadza. Tsorongoa mba apvo lo barua de mwaliveli ha usoni mwa raisi, pvamwedja na bwana gouverneur, namni sikira mba barua lo, walisomo, walio nora tsojibu bi idhnillahi taala. Zalungara na wapvo, wengine mwanyu msidjitisa suala, amba pvani zilaula hali, mfumo wanyu na yatshipara mbeli za mfumo wanyu. Simwambe ambani, urhalo mwanyangu wazirongowa, amba mtru mutsi shatwa mnamba kutu wawa. Zo kweli. Eda pvoluwa wawa nguvu, rangu mwilini. Sirongoa, zinzila ubishini. Kanda wapvo, wanu wananyangu, wamamangu, wababangu, yontsi pia wa mazahidi msona haweli yontsi jwani. Amba kapvwasi katsuruka, amba tulwa mandani yontsi pia, amba kula mtru kasubutu hima pvanu, arongoa mfungo imtamisha. Apvo kula mtru narenge amba ahe djumbe za Mungu mtihani. Amba usirongoa, ikamba wapvo wana jihadi. Au kusirongoa. Ezi kwelu za hurongoa zo za nyengi. Ezi zipvenzani na nsitema ndrongo hidjiri, harumwa ishandza sha ndrege aéroport ya Wani, rangu pvo djana kaupare leo. Eha malezi yangu binafsi, na para habangu na mangu, na harumwa edini ya Uislamu. Nisikia amba wantru wazimedzao ha adabu na mastaha, beke isa batsiri mtru. Amtsiri mtru, kasile Allah subhanahu wa ta'ala, mana wako umoja astahiki ariwa. Wanu pia wanu mjua. Ama ndrongo yangu na hidunga, amtsiri mtru, moja kusho pia umjua. Urhalo ndio jua leo. Mbasi lisitomba totolo hazini. Be vavo kaptoka mano, kama totolo hazini, di wananya tumare ngwa mahazini. Amba yezini tawala rangu le 26 mai 2016, kwa mrenga ni mahazini. Wabaki tita badame sohote. Ndja mwambilo amba, kosike vani le pare ndrongoo za maesha, runa hana vase, vo petsi kweli, wamwasa wangalie pete ndewe kama mwalo madhwamana leo. Utala, wakati watala 2016 bwana ngana wafanye ntsini. Mwa wakala vaya mini, ndrongoo ye handa wefanya. Watu wapia mahazini. Ebo mndru atse hao. Amba wananya wanika vingi heri ntsi juhani. Leo kasoro ngwamba leo lelijua au sambi au fulani. Na mwangale kula haki ya shindzuwani vani. Leo yo idagwa, ari na wa madhwamana mbo wa shindzuwani vani. Wo ma ministre, wo ma vice-président na kadha na kadha. Kawasubutu warongoa mana, kawasina fikira katsuka amba wajadze le mavoshe yao, watajirishe ahali zao, na hika waso sirora na sirore, e kawasina mungu ya shaza shukuru. Katsurongoa manto mna, dano wana tongo na waenshi, harumwa ishanza shandreke, ne la, le sharekiana na shefu wangu, bwana Twati Twahiri. Nge handa nimwambia wo. Wasiri sitaba rifanye siasa. Be, rifanye siasa 2016 de rawatia vavo. Nze kama wao yome karifanye siasa, na waelewa mbano wo wangia vo ha siasa, mor halo toto badame so walo hum ha siasa. Basi, bojana niri, ngia biro na wa kiasi ya lera wa nusu ya mahadisi. Kako ntsaha katsuhuka amba mfahamu djuwa. Twamba he, nona ka mwanadamu kana damu zungungu. Be yangu, djuwa korengala mkanta, ya toshika jombe. Yani, haumheti shahidi. Amba na kanu ngo ntsane leyo, kadi ya radi wala shijara rena, aramana na mwentongo yo. Tijatiriwa, lera na jazina spidi, amba bejeti asinira, tsingia. Ya beto twa ya mkhainifu. Oho kamba haki ya wanirende. Nidaki. Madama na chipara matsale wani nisteli haki za mabavu. Abo tulenge nistahiki haki yora na wengine. Wabo wananyangu, nyengi za horongoa zo za wabo. Bele wakati de gosuruhusu. Bele sipenza, nimna siteno na ntongo, amba labda, niko Facebook, msizona, na wangina, na wangina. Urhalo, rawan vanu sona nyengi. Kwa dhwamana watru, bwana ancien député, osujua, jawa kana vozi ya mto ya dua, ya peu, amba ari marara rumra ndrongo. Basi, wantru wazo kweko katulwa manani, dalili ndjili. Tukambo tsongo warumilwa, trongo zangu zihentsiwa, okatoto kakolo tusi zona tele, ezo kweli kusotulwa manani. Yadungana na wabo hano mwambia nambani za urongoa zo nyengi, le wakati sona hadoliyo, na tsobenza, ni mrongo zimashtekwa na rais. Amba, kwa système bana milifwani, esi diha madzina yanyu, wadati diha surwa zanyu. Yani mjana shikali mokubala mamtoshifanya, irora mapana kwa sitwazi wajikuza, tuniri jirene, rijudze rimtailie. Swamba amba, tishidua honka wo kia bwana rais we morongoa, amba utsaongea mwe tarehi, ambo ndo rais wa ngoja matukufu, sinana kartasi weni mwono nhangu bani. Wana kartasi wani, wasilabu hali wa mbili, ne lwa ya hara, ini ndo mbadi ya vinga rangi mrututu. Inde listi yenye sawa marais we daula ila malwatsa hawa minikwatu. Bena tu mtafadhwalini. Msere wakati mwengi, amusikira mamumbe deden. Webutsa matso, usasi kwamba wa handra, wa vili, wa raru, wa nne, taipara wa tsanu, usitengele hetena, watamenya wakati. Ilunge sasa wa, neko shiche kamwe, lishitwa jwa hevani weki. Neko sitenge atengeleha, taupare vandulo mwakazi bitunu, mfanye kamu hadini nafanya. Wefanya hadini. Yani vavo nwa handurenga mbeli za Mungu. Au mheti na bwana Président Shahidi. Amba hatsi de he surwa yahe. Wala dzina lahe. Wale sheo shahe, ndo wamtia vanu, be nde wakubali amba shidja na shikali, ndo wamtimidzia waminifu. Na remarque ya nanu bofu tsena ntsomba nozotia waminifu. Ule na bismillah. Uhimvote na simu, uko mvote nde dzina lahe. Au kamba waye honorable député, be vavo uvendza zubadili stambu zo mzondeo. Tsisivendza na mnyono kwa wakati wanyu, nisivendza nzeva ntamara yangina. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah. Muhammad Nabi Ali Nusra, umati wa Mtume. Kuna place kwa na kwa msitini. Kabla tsatoa mrongo, nisitoa mwando mtita fana kutuduka mwando mtsantsa mimi mkadira. Rokamba wa mimi na vantsika conseiller auprès du commissaire à la santé. Kangu naka conseiller, jari baki vale waono mamkini wa mi pio mba watsopara werumie, wani propose yamba, watsonba miera hana yo, nami lo vale. Swambia tsitsaha. Tsitsaha, mana tsijua mana ndogia vale, direct nsola kama mjeni mtu wa matani, nukarifu nje. Te parce que ronto. Beka antashu. Mana usidolo na hii. Usidolo na marisikia. Omuinji. Avo risi endela na ibari na madjina, vasa vanu sendra ramvutshe o directeur de campagne adjoint watru, Monsieur Saïd Youssouf. Falyatafadhal. Arenge izamu za intsi, arle efete, maurde halwa mle afete nsifikira malezi mema. Lirara kamramani ivwasha handa akasha vani. Vo ndrongo entrongo vani, mana nsiria na ndro idala. Nambie huka, amba de huka amara harumwa kampanyi. Ne vo ndo harumwa kampanyi, kila muntu. Unde mtrumshe wangu mtukufu, kena mitingi bamba ula Mtsanga. Waende wendazie mitingi ya bamba ula Mtsanga, na mwe sharia sha CENI, mitingi yo ziwadi wakati kama zi mitingi zizidi harumwa mushi. Domoni wo mushi, na bamba ula Mtsanga wo mushi. Be mana ntrini mitingi ya domo ya bamba ula Mtsanga yasiwa. Mana wajua ma mitingi ya bamba ula Mtsanga yahitenewa. Yaani, kafutso paro hana waenda harumwa mitingi ya Domoni. Ya, na wadungu mweteli ta wadungu na malagoni wa tsarto wezroho. Donc, bwana Abdou Saidi wo mwana vavo, bwana Shehi Marina wahone. Uwo de mtru ika wa mantisi jo chengi, lakati wa vana ajal toa pia, tawa wantru ika wamba, lazima ni ika mane wa mzungu he ika mba vale, sitsangu watanda na mfanyi ntini. Kama niona ofete kiasiasi, sura zanyu za stawi. Na mafu mazuri ni yakawa mane, yarengele yani, taukuho hortu yanuka. Marahaba, marahaba. Wanyu zimbeya, wanyu zimbeya, wanyu wana, wanyu wawani, wanyu wa Barakani, wanyu wa Nyantanga, mana vandra harumwa libavu la wani. Muna mwana ikawa mane, no mwana wudu wa mise disu. Tseharna. Wantru wanu wado vani pia muwaona vani. Wantru wanu wapashia magari ndo washa vani. Wantru wanu kapashia magari ndo washa vani, be wantru wanu washa vani, hama hapa. Wale wapashia wa magari, wani waona wao kantsani ya shuntwali. Vo zuzi vwa wawani, wala wa ujo, washafanya mitingi vavo, wakati wamaliza wawani wao waheya dzao. Soro wamalizie vani. Simwambie namba parti Juwa ini, ini parti ya malezi. Wamuhuka parti Juwa, tsipara malezi mengi. Na mukubali amba vwa malezi. Na mi ntsa nimwambie namba rasa tsaparo para nomination. Be wami mahaba nlio na Juwa. Na wami ntsimwambia namba tsavani ha qualité ndraru. Qualité ya handa, wami directeur de campagne, harumwa e côté ya Maître Mahamudu, na e côté ya Nasimu. Wami parmi ya mambo rika wamba rendesao i parti Juwa rulio harumwa i coordination ya i parti Juwa, ika wamba chef watru nde mwa Mahamudu Larifu. Wami tsavani, mana wami secrétaire wa cellule de base ya wani. Wako nsimwambia ntrongo, le 24 sena nrera vote. Njo mwambia mwana ntrongo anihijiria vani na hima vani. E vani kamna hima vani. Musimaezi 2016. Musimaezi élections za 2016. Zi élections za 2016. Rika ruvingi mfalume vani. Mfalume oraka mvinga vani. Suku iyo, wamtsika tsipindi sheshe. Suku iyo tsitia badge ya CRC. Suku iyo tsitia badge ya Juwa. Suku iyo tsitia lifoto la Sambi. Suku iyo tsisina ntrongo tsakaitia. Suku iyo, nahuka amba risi mrengele ndze ya mfalume unalio vani, na ha jitihadi na mahaba. Suku iyo tsitsengele hata nimpare mfalume. Yahuka amane ani, mana vale tsidjamba amba risifanya siasa, ne vo rifanya siasa, ilazimu nimpare mfalume, yani muhadisi usike na ntrongo za intermédiaire. Tsitsengele ha, na lilo likale litengwe la handa, na wami tsika parmi ya ma organisateurs marde leo, humpara mfalume, nitsaiwa na cordon. Situsutiwa. Be wanyu mwaka vavo, kamwa maizi. Wanyu mwaka vavo, kamwa maizi, wami ndina Juwa ifaraha yo. Ela, vale ndio vale tsimwambiani tsidjono mari tsitiwa pata. Amsurumwe halu. Tsidjono mari tsitiwa mashi ya ntrongo. Lera ndo yoyo tsimwambia namba tsizingia matso. Lera ndo yoyo tsitsifikiria mane ani tsinde lazimu nifanye. Lera ndo yoyo tsidjambia mane, bora lawa harumwa tengo limnenzagu. Tsidja tsidjiizia wa mwenyewe. Tsidjiizia wa mwenyewe, tsidjambia mana nena hilawa vani, wanyawe kaatsonelewa. Watsodjambia ma labda mkini tsinunula na mtsi harahunula. Mana wami, ubinadamu wangu, muhimu rana tonga ngina. Na nke maskini, nitie tankabwa za randruha, au za dukuha, nitie na shinisha wa mashirandruha, eti ibu shinisha msharandruha. Rana ukamba ntie vazi likawamba ne, na imola ngala vazi lile, zintru zile, zile tsi za halali. Basi, sistamile ntrongo yo. Rahenda tarpara na ha Sambi oho, na ngusuku yo, wamtsaparo tsengele ha mfalume. Na ifikira mantsani mwambie Sambi na kodjambia amba, na mwambia Sambi vani Sambi katsona mi. Nafikiri amba lazimu nimwambie Mahamudu Larifu, Mahamudu Larifu katsona mi. Kasukume ngoni masuku, tsimwambia Mahamudu Larifu. Masuku kadha, tum kadha, kadha, na vauru wakati randisa hutamishiwa. Kula namwambia Mahamudu amba, nalishe mraha ube mraha uwo kausi mwema. Ta usiku na jana mtula. Andzisa amba zo kweli. Tsimwamba zo kweli, eh? Dalo coordinateur. Bravo. Nisimwambia namba le 24. Msenda mwende mwavote. Sambi Mwezi Mungu na mwafadhu. Salami Mwezi Mungu na mwafadhu. Barwani Mwezi Mungu na mwafadhu. Sidi Mwezi Mungu na mwafadhu. Shakuru Mwezi Mungu na mwafadhu. Mama Idradu Mwezi Mungu na mwafadhu. Inzu Mwezi Mungu na mwafadhu. Abu Mwezi Mungu na mwafadhu. Na wangina, na wangina Mwezi Mungu na mwafadhu. Vavo, mvo nadiso na komini ya Wani. Nihadiso toujours na Ndzuani. Nisimwambia nuka le 24 mna masuala mamsondo ya djibu. Na masuala yayo namuyadjibu fete hali lazima. Yo ukamba mwanatru Inzu, ule mwana ikawa male jeshi, dibwa harumwa majeshi ya Komoro. Kena ridi système, ana nchini mwana ula afungwa. Na mwanatru komiseri, ule mwana mwendza adhabu apara na sirati zamani. Ari système to amba mana nchini afungwa. Vavo nisimwambiani amba le 24, na ika mtsaha rizidishiwa. Le 24, na ika mtsaha rizidishiwa zivungo, na mwende mne mwavote. Na mi nisimwambia namba 2016, zibureau za vote zo pia, les 13 bureaux za Wani vavo. Ufalume una kazi remporté pia. Be ntsa mfanye ndrongo de oyo. Raipara le 24. Kasi lazima na apare ta bureau moja. Ta moja Mtsimbelo. Ta moja Mtsimbelo. Mana mwahimbalo, mwahimbalo. Na ikawa na ndrongo. Na waibie marwe halo wanyisa wamane yani watso iba zivote, wahirambia marengo namba, kamtso para zivote zinu na sisi zibia. Ena rendera vote, fo wazibie. Na asira ivote kashinu zibia, mana ndrongo za ikanye ngumwani wale. Watoto wata walemewa. Vavo mdjuwani wa Wani hususwani. Na mwenyese amba mna wana wararu amba wafungwa. Na mwenyese amba mna wararu wafungwa na wana Wani wao, wao wana ikawa mane wao wana muhimu na mushi unu na Ndzuani na Komori yo mdzima. Vavo nisimlekedziani niko nsanki. Risivote Ndzuani, karisivote. Ngoeva sabeta kia fete. Risivote, risivote Ndzuani, karisivote. Maître Mahamudu na Nasimu, le 24 wasika. Umoja, arsena ra mwesi, Baiti Salama mana, vwa mdrumshe bikira vavo, asina na mfungu. Na umoja nsimwambiani, amane asena dari na ja, vwa mdrumshe bikira vavo, asena na mfungue. Ile pare, vutwala wana halali maislamu, watolea ntsini. Vavo, vote Juwa, vote Juwa, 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 Juwa. Wassalamu alaikum. Micro, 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 micro. Umati wa Mtume. Unasikiliza tu hano, isikie mbili basi. Sitosho kalima, ntsani mange tumani ngo mpiki. Doka pa mfano onaya vani. Wami, meko mwantu handra wamwelewa. Sielewa sheshe. Doka mba akasha wani vani akuzuta habari. Tsi midi président Azali kiasi ya 10 minutes. Tsi hatsina waika vokwa kona baro mi msujani wa tsi ilion tsi midi. Tsi sabu président ujo mba awe ni mfalme ujo vani. Amba tsasho basi sho sukushulia, wole mfalme ujo vani. Wakati ule tsimwamba be inquiétude yangu, zili amba tsoibiwa. Mana wakati ule, mndru akushinda naye akana isirikali. Zili amba tsoibiwa, arongwa dami, mimi, zoka zina ujiri. Basi mshuwa i ntonga zaifanya. Wakati rashuka tereni, en grande pompe, ranga na mrenga. Kiasi na hati sina mfalme wa kiasi ya 15 minutes. Mfalme wale tsimwamba usineshelea. Azala mama mtu ujita. Wallahi billahi, harumwa makasi maisi, harumwa makasi nshwa. Tsirongoa, oho. Tsilawa déçu swafi. Nangu siku iyo tsitukuona mfalme unu ta leo. Wako, risicontinuer barnamaji. Wendelea, na pvasa pvanu directeur de campagne watru wa Ndzuani ana message juste atsaha ariveo, mwananya Mashim, tsimdalo ta dzina lahe pvale. Muhammad, nusura umati wa Mtrume. Uma na shon van, miki ya mustrangi. فخامة الرئيس أحمد محمود بإذن الله تعالى، فخامة حاكم جزيرة أنزوان نسيم أحمد، mwananyatru mlezi mtukufu Al-Aziz Muhammad Mahmud Muhammad Al-Arif, kwezi wanyu watukufu mwatesheleya harumwa ye muji wa Ngazidja, harumwa ye Ngazidja mwadja pvanu. Kwezi wanyu watukufu wo muji wa Wani, mwambilwa amba mi Mwani, na muzunguhe pvani, mutsopara apvana ona Wani, wala kasi umoja. Tsina message entsani pase, wantru wayelewe wontsi pia, mutuburiye riyelewe zimakri, zilwamba lezipangwao zapangwa. Leo tsipara communication ya la Moroni. Amba rambiye Wandzuwani, ukamba zicarte électorale mpia zisa ziwaswili Ndzuwani pvanu. Be habari yalawa hoho, ija ukamba wa wenyi madhwamana walo harumwa zi CECI, wambilwa amba waziye zicarte zo wazizitowe. Watsungudjuwe, kila mtru amba we parti djuwa, watowa waziziye, ta wazizitowe. Yangina, siku ya zivote, ziliste zitso affiché wao, mwendze kazitsoka sawasawa na ziliste zitso mabironi. Vao, narifanye jitihadi, riwane na zifikira mbizo, ritesheleye harumwa ye CECI ya Wani, ka Mwezi Mngu apvendze, ranzunguwe zicarte zatru. Mana wadjuwa amba wasiremwa, thumma wasiremwa, thumma wasiremwa. Na vavo narifanye jitihadi harumwa ziliste. Kusimia Mungu amba kula mndru atsokane ordinateur yahe, se itsokao suku ya zivote, mndru kasona dzina lahe, amba lafishewa, ahi rizunguha, ritsombe numéro, yo nde message nakovendza nimwambiani yo. Tsoho moja be na munkaliye radhi, mana iwani munlefete, fundi usa mwanlefete, ne manne mavani, na Mwezi Mungu atsomtukuzani, ambarikisheni. Kasina ta wakati risendelea ne barnamaji na pvasa pvanu risikaribisha mwananya Ndzuwani Shabani Mohamed, akaomba undo secrétaire général wa ya mafundi ya Komori, areprésente mafundi ya ngweko primaire kaupara université. Muhammad Nabi Ali Nusra, umati wa Mtume. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu mlio kuvani harumwa umuji mtukufu wa Wani. Mtsonikaliya radhi tsisirongowe dhwamana zanyu moja moja, mana wakati wa mshashi. Mrongowe nde namna narongowa pvaha utukufu wanyu montsi pia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Batru wakati aronga mrongozi vani, akolagua, arongoa amba ne ini dhahabu na diama ndeza paranyiha vani. Na kweli sa mtru asizona. Amba muji wa Wani, mauda halo wantru wakawa hesikia harumwa zinsanansa za masiwa, ata harumwa idunia, amba unu mji wa ilmu. Basi batru ajarambia tsena amba ne unu mji wa dhahabu na diama. Baba mi sengeza ndrongo amba ne mji wa lulu tsena. Be, bwenu lakorongoa vanu mwandoni, aenyesa tsena, mana arongoa amba ne lini putu de lirwa wao. Auna kotana ngeze tsena amba ne umuji wa Wani, yenyesa havani tsena amba ne tsi putu tu, be ini nyoshi. Na nyoshi, wohisa hila, yo huma. Na putu lo wawa. Babo msima isfet. Amba ne utsaha mtru hila ahumu uri nyoshi. Tsi basi tsena ahuwawa uri putu. Babo hunu nyoshi suhurema, hunu putu suhuwawa. Babo yabaki babo ntini, lo Sankara. Tsi de namna iyo. Lo Sankara, wele mana Sankara wa ushuka tu montsi basi. Utape babo ta. Tongo sikomo kama, tsi de namna iyo. Basi babo lazima ni mwezi 24, wantru tsawo lazima ni rwareme nyoshi, rwatrie na liputi lwawawe, vavo waswana lisankara, warumbe montsi, abo tongo yisa, tsi de namna iyo. Tsini vani, wantru watsodisa mane, basi ula sila kuwa shinzwani, ule Mzwani. Wami Mzwani. Bangu marehemu Mohamed Oumar Miraj, mirontsi vavo. Mangu wa Shingazidja. Be, rilewa mirontsi vavo, taripara zibaki zatru, Nzwani vani. Avo Ngazidja ho, wantru kawaja amba wasi, wantru Ngazidja ho, wodana amba wasi wa Nzwani, na Nzwani vani wantru wodana amba ne wasi wa Ngazidja. Baona kusa rongoa amba je, urongoa mirontsi. Mana wantru wajilimba wa mirontsi vavo, amba ari mirontsi iyo yawo. Baona kotsaha, numakinisheni amba mirontsi iyo kweli sa iyo yawo, be tsi yawo, ke wawo. Yo yawo, na wasi. Au wasi, na wawo. Iyo tsi yawo, ke wawo. Tsi songoa zina la mutru. Be wawo mwele wantru wontsi ni irongo. Ya vili, nakotsaha ndrongoe makalima mashashi, mana ina ngu muji wa Wani, unu muji wa wantru wataalamu, na ankili nyengi. Babo, yo kaika na bidi amba ne, weleze zindrongo mangavu, be, itarehi ya vavo. Nayo kaisi ya mbali. Ile 2016. Risijua fete, amba ne urais wa idaula alo harumwa itsi ya Komori leo, apara zivote ha ushashi 20 2016. Nsandisa de ya handra, be yo de ntsoyi jao ha mara ya vili. De ukamba ne hapvo barnamaji yahe, msizi na hana, manene de vozi, babo raha za ankili, kazale nguha, risina hana fete, hapvo barnamaji yahe arongoa amba je, arongoa amba ne, shababi umoja, hazi moja. Tsi de namna iyo watukufu? Shababi moja, hazi moja. Babo yo nsi sharabu sibavumi mana ntso iregea. Nsija harumwa ntrongo ya vili ya msababisha ata leo alo harumwa yezi. Na wasi risijua rontsi pia. Tsi de rijua? Au pvwa ntrongo yangina? Je rijua kalakala muhimilia. Atsoka aende Beit Salam. Katsoka ende sizijua. Vavo zema zalijua, aziliva, wantru wontsi pia wasizijua tsena. Tsi mpaka zirongowe, wantru wasizijua. Jua limuhimili apara yezi, zilivo aziliva, Ikomori wa mafiha wasijua. Awo tsika isina bida mane riregedzele. Be, sireke hatu va inukta ile. Neni mwambia namba je, Shababi Umoja, hazi moja. Basi, trongo ya handa yafanyishiha hapvo isirikali wakati ya hima, basi slogan ibadiliha. Mana ere ni hamba je, Shababi Umoja, chômage moja. Vanu nizirongowo vanu. Trongo zizidi ata lazima nimujue amba 2016, wakati arenga yezi, chômage ha ujimlifu wayo harumwa masiwa ika takdiran mafunvu 14 harumwa 100, 14%. Na pvala arongoa un jeune un emploi, na apvo ma jeunes wauwao, zihisabu zakaya wakati iyo, ya mashababi wala wanyangu maha 25, ta upara maha 35, chômage yakowarema wakati iyo, 2013-2014, ika mafunvu 45 harumwa 100. Haya. Vavo 2016 ta upara vanu yo maha mingavi? Yo maha miraru. Na vale ramlwa mane, un jeune, un emploi. Haya, basi nisimwambia. Vanu lusorongo vani ushababi uwo, ilo amba kwamba wa takdiran mafunvu 50 wenda 60 hapvo population ya Komori. Wo ndo ushababi. Wandru wajua mane population ya Komori yo population ya ushababi. Basi vanu nusurongo vanu, ushababi uwo, nyangu vane ta upara vanu. Ubure uwarema ushababi uwo, ulawa mafunvu 14 harumwa 100, apvasa, no, ulawa harumwa mafunvu 45 harumwa 100, apvasani iwaswili mafunvu 50 harumwa 100. Vavo, ushababi uwo, ichômage iyo iwareme, nyangu vavo ta upara vani, mafunvu yazidi 5. Mana rilawa harumwa 45%, rija harumwa 50%. Ichômage général, ndo ujimlifu. Wakati ule ika mafunvu 14, apvasani ya mafunvu 16. Vavo nakosa ndrongo amba je. Nakosa ndrongo amba ne, badala ya uka mane, hazi zibulwa, mashababi wapare hazi, mauri hali yakaya rongolwa hapvo ibarnamaji jimla yahe, yasababisha mashababi wao wakubali slogan iyo, wamvote ha ufumatso. Basi, vavo zihisabu zenyesa amba ne hapvo upvande uwo, ahadi airenga harumwa wa Komori, ahadi airenga harumwa mashababi, ahadi iyo kaitekeleza. Be tsi ndo kwamba ne kaitekeleza tu, be trongo ya handa aifanya, awatowa pia mahazini, kakula shababi akana mahazi, awatowa mahazini. Tsi ndo kwamba ne awatowa mahazini tu, be endre tsena na mwendze, harumwa télévision Farantsa hoho, adziswa suala, arongoa amba ne, tsiwatowa, na vanu raha, ntsowatowa tsena. Zo za vavo, harumwa zi réseaux sociaux, zo zitonga amba ne wami nisitunga. Vavo sa adzise amba ne kweli sahe, ushababi nuriukiyao, amba ne umuhimilia. Ushababi nuriukiyao, amba ne warenge itwama, waihentsi harumwa mfalume mauri unu. Wana haki au kawasina haki? Kawasina haki. Vavo ilazima ni wamaizi, shingazidja waturongoa amba ne, mgala wantru wa ujua, woka usiki shuntu, wangazidja warongoa tsena amba ne, gawa harambwa mbondzi, gawa harambwa mbondzi. Vavo kakula kaelewa, katsaha aelewa, be wo atsaha aelewe, aelewa. Tsitofanya matalafuzi mengi, ntsomaliza. Ne ndrongo amba je. Irongowa vanu amba ne ntsoma moja. Tsi nde namna iyo? Ntsoma moja. Na wasi sishoma ne mtru atsoloma wa intsoma. Nde avocat wa Ikomori, meso. Waye nde avocat wa Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Leo, avocat wa Wakomori, wa utama ne wasumtsengeleya, harumwa zihazi zahe, bersi ya Mungu, amba ne meso, aje ake nde avocat wa Wakomori wontsi pia. Na waye nde atsoloma wa intsoma iyo. Be, Ngazidja hoho, wakati rakodzisa, amba ne he, vanu kweli sahi. Hali ruona uzitrongo zivirao, mabundjilio hali yafanyishihao, ruona amba ne, mutru unu, mabundjilio yahe, rakolindila amba ne katsoparata na wantru, vani vwa wantru wahimiliao, même zirongolwa vana mane, magari yazidjaziwa, welewa wantru waja wejadza iziri. Be ridjidzisa amba ne he, vanu kweli sahi. Wandzuwani, i 2021, i 2019 kawasitsaha. Lo nde swala ridjisao. Mana, karisielewa mane, washovo, tournante yao, washuka mane, washe wafuti wayo. Yende ta ipare 2000 ho. Trongo so kweli Wandzuwani wasikubali. Wao wamnya wandjibu wamba he wawe. Suhambia. Ule ubwa mrama. Upiwa ule. Au sumtisani. Ne mwadjibu. Vale mndru ngamba ubwa mrama ujiwo ka jeje. Jeje. Basi usini. Usini. Basi, babu waelewa. Zitosho kalima bali zistawi. Be vana nyatalaba kailo mujwanu munu vozuzi, walo twantani ya Ntsohole, Mtsangani, wanu ho. Wana misho sile Ntsohole na urongwa, risileta alilia, risileta alilia, risileta alilia. Allah. Abo ni, risendelea na ibarnamaj. Apvasa pvanu simkaribisha Bwana Razida Ibrahim, coordonnateur de l'Union de l'opposition. Falyatafadhal. Monsieur le Président, nana gouverneur, djengo djitukufu, assalamu alaikum. Tsina ukamle, baka mdjoka wandru walemewa, minu mndru wa harumwa tournée, mana leo ndjaka harumwa tournée. Sha idjo ka mi mwida ahadi. Emana ye mfumontsi. Tsiundru ye bahati, tsende ho prison. Ye mfumontsi, ntsishangayi, ndjaka nafungwa, tsifungwa nkado zindji, pvanu ezinu nifungwa nkado zindji. Sha juzi tsinde tsika ulaulia wala wana maradola na wadzima ho prison. Basi wakati nanda naka uhadisi dami nao, mongoni mwa wandru nahadisi dami nao, Colonel Ibrahim Salim. Tsihadisi dami naye mfumontsi. Na pvala ndjaka na fikira za udja hunu. Tsimuzisa, hau waye haka unambia. Ya ukana eka Azali haka hwenda, ya wale mri, wandru wadjina wa uvume, haukaya ngurengo mndru, yaone omdjini hatru, hata yambadilile dzina, yatsimpare gouverneur, hauone omdji wa Wani, sha yambe ukana hari coordinateur, wala coordinateur hau hindri? Administrateur. Leo ende adotowa pvapvo harumwa omdji wa Wani, ngamfikiri ka hama ngwadjo humdjibu mdji wa Wani, hasa mneze ndrongo izo. Yo tsi ndrongo ya utola ufahari, ya uka leo, owana wa Wani wafungwa, wandru wabadiliwa ha mndru, harumwa omdji wa Wani tsena, wadjuwa o gouverneur na administrateur, wambe kari pvala administrateur, hadja ngu kifiyo, omdji wa Wani, no wana Wani wafungwa. Ye Ibrahim Salim nambia ze ndrongo izo. Awenge, eka tsi waswili pvanu Wani leo. Ukaka namba ze ndrongo ya zamba, apvo tsi wakati pvamwa. Sha ye risala mwanikayo pvanu, mnambia nde namdjibu ka wa Wani wakantsi, ngwadjuwao izo warendwa, ngwadjuwao izo wadjo kaulilwa, na ngudjo remwa fire mwazi. Izo ndizo ndjokera namwambiye. Ibrahim Salim hanambia ndrongo ya pvili tse. Hanambia uka pvala tsihundru bahati ya uka tsilola mdjini Fumbuni. Ngamina twamani zo kaka wadjoka réponse wa mdji wa Fumbuni. Basi ye réponse tsena tsiono juzi harimwa le bundjilio la Kafumbuni. Eka mdjuwa uka owandru wa Kafumbuni, owa Fumbuni bidhabti, kwadjaka pvala hama de namna wambwa wane wapwale dju, waka wadja pvanu, basi bena nazadjiri tsena Fumbuni, osiku wa juzi. Apvenge tsike hata uhara. Sha ile djawabu laho wandru waontsi pia, mana pvala tsi ndaye waesho. Ngarambao, na tsina prezida wa mndru wa sharia, sha diwa ze sharia, hauna be ngarumia harimwa sharia. Zo nde ze kweli. Ngaridjuwa kwa nyasi kwadjafungwa ha ndrongo za haki. Karina hulinda hata le 26 mai. Ngokontsi le 24 uvotewa, ye nkudzima, e le 25 ndo prison, rawa. Yende hadji toiranga sisi maraiya, tsi ndaye, mana ye kudjwamba tsi djau. Zo ngamzidjuo. Ye kudjwamba tsi djau, pvala pvwa ha djau. Kwadjafungwa ha sharia, ngaridjo watowa ha ndzia zitso za sharia pvatsu. Wandru wanu waeleweke ntsini yahatru sontsi pia. Sha, ngapvo ndrongo ziniandjabisao. Kena ukiri, raisi wa daula, yahamba haringiye harimwa congé, yahamba ngwandziwa Ndzuwani, yeka udja Ndzuwani, haina metera 2 ngondo jeshi na bunduki, lilakara. Ye mhara, Azali mhara, kwatsi mndru mhara mtrendeya, litsike wahara naye, bade mana haina metera mtsoko unda bunduki. Djanenda kaore mabaho la Nyombe, Mtsamdu. Tsena daho la Nyombe amwambiyo za kweli. Pvala, ye mana kaore male daho la Nyombe, nde risala yapveshiwa yo juzi, baada ridja pvanu. Risala yapveshiwa yo juzi, baada ridja pvanu haono, enamna Wandzuwani wapvahara Maître Mahamoud Nassim. Haelewa. Sha wawani mtsinde. Nyi wandru washe wawani na wadunga wala wadunga kanezama. Hena siku adja aéroport, ngwadjo anikiwa 750 000. Ele wamnikiwa hindri? Yiho. Eshikomori hatru minu mshingazidja, mtsishangaye, pvala mbasuzi wa mdji, ye ina mbeya hadja, ye kuhipvasuwa ndaye. Yo nde mana wazade wakoda, pvala ndo mreme ya letari, pvahe djihada ya uka pvala ngena wandru. Sha ye mwenyi pvahe, nguzidjoka katsina wandru, yo nde mana kaina pvahanu, yetso himisa militaire. Sha wandru washangaza ndawa, kwatsurishangaza ma militaire wangu. Na tsena kwatsurishangaza, leo ngamdjo subuti nizambe, ngapvo mdzima mongoni mwa militaire wavumbulwa uka pvo hahundra djati ye msadjadja. Tsimono lote. Tsimwambiya uka pvanu tsambilwa ka udja hunu dje udje msadjadja ngamwambiyo. Reka hwandza, reka kudjandza, ngodjo tesa Maître Mahamoud usiku dja. Basi ndo enda hamwe mwe. Ndo djazi mwaipashiya tsi nde ya Nuhu, e djazi mwaipashiya sa ipvuho bawo. Kawana mndru pasho djazi ya pvuho bawo. Mndru amba na mwende, ba ngamlinde ndo nipashiye. Izo tsimwambiyazo. Wo koloneli wa kamili. Wo koloneli wa kamili ndo pvanu, Ndzuwani ngamumdjuwao. Na mbe mangana mazerezo. Mtsiwariye, wala mandasi, wala nadjamwa mandasi, na mi ngamwambiyoni, izu ni wananya, kapvatsi ya hafa, mimi tsienshi o prison, mwananyasi Mustafa enshi maha mingapvi o prison, kadjafa tsoike pvanu. Madjali enshi o prison, tsoike kadjafa nge pvanu. Ritsiriye ze prison izo, ele 25 ngaridjo uroha. Wassalamu alaikum. Sheriya o. Kasiriya. Mashallah, shingazidja shangu, wandru washendwa pia. Simkaribisha apvasa pvani mbatru Mustafa Said Sheikh, aka amba unu msimishwa me tarehi ya Komori, amba unu harumwa wandru wafungwa maha mengi, shivani hoteli ya Komori, hoteli ya demokrasi, indo yaka pvani, yashapara mwenye unu, ayi gada, gada, gada. Arikatsa arongwa dictature, dictature ka jeje. Muhammad Nabi Ali Nusra, umati wa Mtume. أيها الحاضرون، السلام عليكم. ما شاء الله. Eka mdru ngono sura hama nda zinu, eka mdru ngono wadjihi zidjisao hama nda zinu, zavaya ndro, zatia manukando, zadja zastawi place hama nda inu. Yapvo yo alama hindri, yo alama ukaya ngasina ushindzi ho usoni iho, insha Allah.